găp khăp yang, tơ anai kơ hmâo ƀiă hlăm tơlơi čang blŭ gleh, čang hưn mdah, čang blŭ mbĭt hăng ƀôn sang drei. Snăn drei sa čô mơnuih ñu pia djuai hriêt. Hlăm krĭng drei, tơnŏk ala dap ngư. Snăn lŏn ala dap ngư drei mơ̆ mâo dŏ lŏ ôh, mơ̆ng thŭn 1975, hrơi 30 mlan 4. Phung kơnuk kơna ñu pia wang mă čih laih. Snăn anai drei msĕ si drei klah đuaĭ tui si ñu čih hlăm Êsêkai. Ruăn pia anai Êsêkiel klah đuaĭ đa anŭn ƀơi anai đa ƀơi adih tui si ñu čih kơdrêč 34 êlan 5 hăng êlan 6, ƀu mâo pô kiă kriê, ƀu mâo pô tui duah. Snăn đa dŏ ti čar Mi, đa Canada, đa ti ƀang anai, ti ƀang adih, anăk Đêga drei. Snăn hmei pô msĕ kâo pô msĕ mơ̆ đuaĭ hrơi ti Thái Lan anai, mrô 8 thŭn anai mâo laih mơ̆, lui pưk sang, lui mô̆ anak, lui amĭ ama, kơyua dah kâo čang tui duah hlăm tơlơi pă ênô, Yuăn pia chân lý, hay là công lý, hay là sự thật. Snăn kâo gir dŏ čang hmang anai, kâo čang duah hlăm tơlơi tăp mđưr. Si ngă, drei anăk mơnuih mơ̆. Ƀiădah mơ̆ mâo tơlơi ñu pia anŭn hơiêng ôh. Yuăn pia anŭn mâo tôn trọng ôh. Laih anŭn mơ̆ mâo nê ôh. Ƀiădah arăng Yuăn, arăng mơnuih mơ̆. Ƀiădah anŭn arăng mâo tơlơi mpŭ. Snăn yơh, kâo hrơi tơ anai jing hrơi tơlơi tơjuă ngă sat hlăm tơlơi đaŏ. Hlăm tơlơi ñu pia pưk sang, hmam dê, djuai ania drei ñu pia anŭn, Yuăn pia anŭn kâo čang tui duah tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do ñu pia báo chí, tự do lập hội, tự do ngôn luận, lŏm năng ta yơh. Snăn dŏ tơ anai truh 8 thŭn êgao laih. Ƀiădah kâo mơ̆ mâo lui ôh kơ tơlơi ñu pia gir čang hmang, laih kơ gir tui duah tơl hrơi ƀuh hlăm tơlơi tăp mđưr. Snăn drei ƀuh laih ênuk anai, tui si Yuăn pia cảm giác hay là linh cảm kâo anŭn, kâo ƀuh ñu čang giăm lĕ mơ̆. Si čang giăm lĕ mơ̆. Ƀiădah hrơi mông drei ƀu thâo yơh drei hŏ. Drei ƀuh. Msĕ si Tổng thống Maduro, Nicolas anŭn. Arăng mă lĕ mơ̆, Mi mă lĕ mơ̆. Laih anŭn si ngă Iran, arăng bi mčah bi rai lĕ mơ̆. Laih truh kơ Cuba, Cuba anai hĭn msĕ si mŭt mbĭt hăng phung Mi Prăng laih. Kơyua dah Cuba anai či akŏ kơ phung ñu pia cộng sản. Snăn drei dŏ dŭm boh čar đôč mơ̆ drei dŏ. Msĕ si Trung Quốc, msĕ si Triều Tiên, msĕ si phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ƀiădah ñu glưh ƀrư̆ ƀrư̆, yơh mơ̆ drei yơh. Snăn drei čang hmang. Hlăm hdruôm hră ñu laĭ tơlơi đaŏ. Tơlơi čang hmang laĭ tơlơi khăp. Hlăm jih jang ñu laĭ tơlơi khăp prŏng. Snăn yơh. Drei khăp tui si hlăm hdruôm đaŏ, hdruôm hră, yơh mơ̆ drei tơlơi đaŏ ñu čih hlăm 1 Yôhan kơdrêč 4 hlăm 8 laĭ. Ñu laĭ Aê Diê jing tơlơi khăp. Hlơi pô amâo khăp, ñu amâo thâo krăn Aê Diê ôh. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ, Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Ai không yêu thương thì không nhận biết Đức Chúa Trời. Snăn. Snăn yơh, ñu čih hlăm lu hlăm hdruôm hră, msĕ si kâo ƀuh hlăm Yôhan kơdrêč 3 êlan 34 hă ñu čih. Ngă, ñu laĭ, ñu srăng brei kơ drei mâo sa tơlơi phiăn ñu laĭ. Tơlơi phiăn kâo tơlơi djŏ mơ̆ hă? Kâo tơlơi Yôhan, ñu. Yôhan kơdrêč 3, kơdrêč 6, êlan 34. Snăn ñu čih lu hlăm hră mơdah anŭn hră, kơdrêč 6, kơdrêč 28, êlan 34, ñu čih msĕ mơ̆n. Ñu čih kơ ñu čih, ñu laĭ, brei ih khăp kơdăng ih, msĕ si ñu khăp drei. Snăn si ngă, anăk Đêga drei anŭn, ai kah mpha đei jing. Mpha djuai anai, mpha anai adih, mpha mơnuih anai adih, ñu Yuăn ƀu čih rai. Anŭn kâo čang laĭ tơm, anŭn hlăm Yuăn laĭ kâo čang brei Đêga drei ñu mâo sự đoàn kết. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ chia rẽ thì như thế nào? Đoàn kết là như thế nào? Snăn drei mâo sa ai hrăm mbĭt. Wơ̆t kơ ayŏng dŏ tơ anai, wơ̆t drei dŏ adih. Drei sa ai hrăm mbĭt. Kơyua dah hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu laĭ hlăm Malaki kơdrêč 2 êlan 10 ñu laĭ drei jing sa Ama, sa Aê Diê. Pơ 1 Kôrintô kơdrêč 12, êlan 20 snăn ñu laĭ sa asei mlei lu kơdriêk. Ayŏng amai adơi, đa jing jơ̆ng, đa jing ngăn. Snăn đơ phung mă bruă kơnuk kơna, phung mă bruă kơ lŏn ala. Brei ñu mă wĕ, mă mơ̆ phải thâo săng. Mă đang lĕ la, ih mă anŭn nă. Ih mă tơdah ih mă kơ ƀôn sang anŭn nă. Yam tơlơi mơta, tơlơi soh, phung kơnuk kơna anŭn. Ñu ngă ƀu djơ̆ ôh anŭn. Ih pô, ih pô yơh. Ñu kơgŭ đĭ. Blŭ. Lač kơ tơlơi ñu ƀu djơ̆ tui si kâo ƀuh Lê Chí Thanh anai. Ih ƀuh mơ̆. Ñu ôh ih mơ̆, kơnơ̆ng mơ̆ săp kơnuk kơna mơtrŭn ih đôč, brơi kơtơ̆ juă ngă sat ƀôn sang đôč. Ih ƀu mơ̆ ôh, ƀuh ôh tơlơi soh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơlơi ñu blŭ ñu mih snăk, ƀơi tơlơi ñu ngă ƀu mơ̆ mih ôh. Ih ka ƀuh ôh kơnuk kơna hrơi tơlơi ană ƀôn sang drơi anŭn, ih ba tơlơi ñu pia anŭn čăt jing, mdrŏng sah. Msĕ si mrâo anai hrơi 15 mlan 3 thŭn 2026 anai hĭn ñu bầu cử, ñu mrâo lĕ, pơmlih mrâo mrâo lĕ. Tơdah ñu pơmlih mrâo mrâo tŏ mơ̆, ăt tơlơi hơdip ƀôn sang, ăt mơ̆ hmâo tơlơi hơdip mơdao mơ̆, ăt dŏ nanao, kơnăp nanao mơ̆. Ih ƀuh ênuk. Ênuk ñu pia Nguyễn Phú Trọng, mă bruă, Tổng Bí thư. Ƀiădah anŭn ăt tăp anŭn mơ̆ kơ. Lĕ truh kơ ênuk Tô Lâm anai. Tơlơi mă bruă. Ih gao hĭn tơ anŭn lŏ. Tơlơi kơtơ̆ juă ngă sat. Kơ yua dah si ngă. Drơi ƀuh. Tơlơi anŭn msĕ si ñu cậy chức cậy quyền ñu. Tơ̆ juă ngă sat drơi tui si kâo ƀuh hlăm hrŏm hră. Hră hlăm khua pô pơtô kơdrêč 4, êlan 2. Kâo ƀuh ñu čih snei. Ayŏng amai adơi, hră khua pô pơtô ñu čih. Kơ yua dah kâo ƀuh hlăm hrŏm hră, si ñu lač kâo lač snăn êlan 2 ñu lač. Ñu lač, kâo yap, sorry, êlan 1. Ñu lač kâo ƀuh ia lă phung arăng tơ̆ juă, laih anŭn amâo hmâo pô bi juh digơ̆ ôh. Phung tơ̆ juă digơ̆ amâo tơlơi dưi. Hmâo tơlơi dưi, laih anŭn hmâo pô bi juh digơ̆ ôh. Tơlơi anai, drơi anai ka ƀuh chính xác ôh, tơlơi anai, thâo tơlơi đen kâo ƀu thâo sang chính xác ôh. Ih ƀuh tơlơi hlăm tơlơi Yuan kâo čang sang ƀiă, hlăm tơlơi Yuan djŏ kâo lač. Yơh. Hlăm tơlơi Yuan ñu sang ƀiă ñu čih tui anai. Tui si kơdrêč 4, êlan 2 ñu čih tui anai. Ñu lač, vậy nên ta cho rằng những người, sorry, êlan 1 ñu. Ñu lač ta trở lại xem xét mỗi nỗi áp bức diễn ra dưới ánh sáng mặt trời. Kìa, kẻ bị áp bức tuôn trào nước mắt mà không ai an ủi họ. Kẻ áp bức cậy quyền cậy thế, nhưng kẻ bị áp bức thì không được ai an ủi. Ñu čang lač anai anŭn phung cậy quyền cậy thế tơ̆ juă. Ƀiădah phung cậy quyền cậy thế anŭn mơ̆ mơ̆ pô dưi mơkra ñu, dưi ngă kơ ñu. Lý do anŭn ih ƀuh mơ̆. Snăn mơ̆ hrŏm hră kâo ƀuh. Hlăm hrŏm hră khua pô pơtô mơ̆, kơdrêč 5 êlan 8 ñu čih snei. Hlăm tơlơi Yuan ñu čih. Hlăm tơlơi Yuan kơdrêč 5 êlan 8 hlăm hră khua pô pơtô mơ̆. Drơi ƀuh. Snei ñu čih snei ayŏng amai adơi. Êlan 8. Khi con thấy trong một địa phương như này, có người nghèo bị áp bức, công lý và lẽ phải bị chà đạp thì đừng ngạc nhiên về vấn đề này, như này, vì một quan chức cao được quan chức cao hơn che chở và trên họ còn có quan chức cao hơn nữa. Ñu bao che mơ̆ng găp ñu mơ̆n. Snăn anai, ñu mâo luật, luật chống người thi hành công vụ và luật tham ô tham nhũng. Tui si kâo kiăng, tui si kâo lăng anŭn, luật tham ô tham nhũng ñu kơtrŏ hĭn. Luật ñu pia chống người thi hành công vụ, ñu nhẹ mơ̆n, ví dụ, čô pă, čô klâo, mơ̆ tah čô dua. Ƀiădah anai hĭn anŭn, msĕ si ñu pia luật anŭn, chống người thi hành vụ, ñu čơi thẳng tay hlâo. Tơdah ñu nao mă dêh, ñu mă xe, ñu kiăng dêh, kiăng dâo, ñu mă bruă jăm anŭn ñu tơngă. Ñu cưỡng chế, ñu pia lŏn ala mơ̆n dêh. Ih ƀu kơdơ̆ng anŭn ñu mă ih mơtam yơh. Ƀiădah phung tham ô tham nhũng anai si ngă, ƀu mâo. Ñu lač tơdah pơwĭt prăk pơwĭt biang laih anŭn, ƀu mâo tơlơi anai dih lŏ. Laih sa hrơi tơdơi anŭn, dưi wĭt mă bruă lŏ, ih ƀuh mơ̆, ñu bao che găp ñu. Snăn yơh đảng cộng sản anai ñu bầu cử tŭ. Tơdah ñu mâo mâo đĭ kơjan ôh, tơdah ñu mâo lui ôh chế độ cộng sản anai. Ñu nao čă đa đảng, laih ñu dưi mâo ƀôn sang anai, dưi mâo tơlơi hơdip mơda. Tơdah ñu bầu cử mơ̆, ñu mâo lui ôh chế độ cộng sản anai, ƀôn sang drơi tŭ kơnăp jai. Ênuk Nguyễn Phú Trọng, drơi ƀuh laih. Ênuk ñu pia Tô Lâm anai, laih drơi ƀuh laih mơ̆. Kơtang jai tơlơi kơnăp ña ñu trŭn lu mta. Hơdră kơ tơlơi dêh dâo, kơ tơlơi ñu pia anŭn xe chính chủ lu mơnơ̆ng mta. Anai hĭn jai mrâo anai, ñu pia prăk biang mơ̆ng, tơmâo mơ̆ng Mi tơm ĭt nao. Ñu tui Mi mơ̆n. Trừ mơ̆n. Snăn. Trừ anăn hlăm anăn 60. Anai, mơ̆ sa blư̆ rŭt 60. Trừ. Snăn ñu pia anăn prăk mah anai dih jam mơnơ̆ng čar ñu pia mâo hră mơar. Snăn yơh, ayŏng amai adơi, kâo ƀu thâo blŭ lu ôh, ƀiădah kâo čang brơi ƀuôn sang djuai ania drơi anăn sa ai hrăm mbĭt. Đăm hmư̆ ôh asăp tui, đăm hlue ôh asăp kơnuk kơna, mơ̆ng amĭ ama aduôn ai drơi, drơi hmư̆ laih asăp tui, hlue laih asăp Yuăn. Drơi ƀuh laih ñu bi rai pơ̆k, bi rai sang, bi rai djuai ania drơi, bi rai dlê ia drơi. Snăn anai drơi đăm hmư̆ lĕ ôh. Snăn anai hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu blŭ ñu laĭ anai, tơdah drơi ƀuh tơlơi sĭt nik, tơlơi sĭt nik srăng tlaih drơi. Snăn anai kơ ƀuh tơlơi sĭt nik anăn sĭt tơlơi sĭt nik. Yuăn pia nói một đằng làm một nẻo, phung kơnuk kơna cộng sản, ƀu ngă tui ôh. Snăn tơlơi blŭ ñu mthê, tơlơi ngă ñu mthê. Anăn Đêga ala dăp ngư drơi anăn hmư̆ yơh tơlơi ñu blŭ. Hmư̆ yơh ƀiădah ñu tih, ñu ru drơi. Ñu xây dựng sĕ sĕ êlan hộ đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Chiều dài là 39,6, gần 40 ki-lô-mét, chiều rộng là 12 mét, vốn đầu tư 1.500 đến 1.800 tỷ. Êlan ih dih anăn ƀuôn sang drơi nao hĕ. Êlan dih anăn êlan kinh doanh. Êlan dih anăn tơdah mâo prăk, mâo tơlơi blah ngă, ñu mdiăng phao ktuang. Ñu mdiăng dih sar, ñu mdiăng dih anai dih dih, nao blah ngă đôč. Ih ƀuh mơ̆. Sĕ sĕ nao tơlơi bầu cử anai. Mông bầu cử anai ñu laĭ tơm bầu cử kơ ñu, ñu čang đại diện ñu đuaĭ đĭ ñu mă bruă ƀuôn sang. Ƀiădah mâo mă bruă ƀuôn sang. Ñu kĕ chức kĕ quyền. Ñu nao mă pơ̆k ih, mă sang ih, mă hma, mă mdê ih. Laih ñu kĕ chức kĕ quyền, ñu mă dih dâo ih lăm lăn klông dih, phun dô kơ quốc lộ 9 dih ñu kiăng. Anai hĭn lăn ƀuôn lăn sang ñu mă mơ̆n, lăn sat. Arăng nao đăm kơ.